Soy Paula. Entro en el preescolar. Le voy a contar un cuento en guaraní. Koke guasúpe oiko peteĩ gallo hérava Roberto. Osẽmave kuarahy, Roberto opurahéi hatã porã ha mama enterovéape. Peteĩ árape ijyvate mbarakaja ha Roberto ndaikatúi opurahéi, ha'e ijahy'o rasy. Kuñakarai ryguasu Kuñakarai ryguasu he'i chupe ho'u hag̃ua arasa rogue rokue. Iñangirũ mutũ he'i chupe ho'u hag̃ua urusu he'ẽ rokue. Roberto ojapopáma opa mave ha mave omonguerái chupe. Kuñakarai ogañára ho'uka chupe limón ha iretére. Roberto ipyahũ.